Esta va por todos esos hijos que disque detallistas, que con una notita quieren quedarnos bien el Día de la Madre. Los amamos, pero ¿hasta cuándo un regalo decente? Esta canción dice así: a mis hijos festejando, ahora que llega mi día, ya no quiero más excusas ni notitas en mi día. No me llenes más de flores ni bombones, vida mía. Ni una más. Cómprame un televisor, porfa, no más serenatas. Mejor dame algo a cambio por todas tus malas crianzas. Quiero ver en paz mis series, aquí les canto mi retada. He dicho. Ay, hijitos en mi vida, me hicieron dar sofocos. Me apetece estar fresquita con un split en mi habitación. ¿Me estás escuchando? Ay, hijitos en mi vida, se dañó el refrigerador. Son 24 guapitas, más te gastas en un bolón. Me tienen las canas verdes. Mijos, pónganse pilas y entre todos recuerden esas noches en vela esperando a que llegara. Piénsenlo, 36 cuotas son un chiste comparadas con un parto. Hijos míos, los entiendo, es difícil la cocina. Si no tengo una nueva, cómanse la sopa fría. O mejor un microondas, así no queman la comida. Te callas. No pretendo molestarte cuando hago mis quehaceres. Regálame una motito y ya no espero a que me lleves. Cómprame ya este smartphone para entretenerme en TikTok. Fin de la conversación. Ay, hijitos de mi vida, la lavadora se murió. Hagan vaca entre todos, ya no lo voy a hacer yo. Haz algo por la vida, caramba. Ay, hijita de mi vida, la secadora es lo mejor. No pondré a secar más ropa detrás del refrigerador. Una más y verás. Ay, mijo, ¿qué me discutes si soy tu madre? Me haces caso y punto. Que mamá todas se la sabe. Por los corajes que me diste y las arrugas.